Sampai sini media takno ani IPFT ini AGS saudara nujamatia tei ang jotono ani khane hamjakma tei sobani lumun ya pharui ani IPFT jara central ni tongnai tei division ni tongnai jotono ani khane hamjakma sobani sibaya pharui tini ang khaka ham tei sini GS thamani no tei bisa ang tini media wo ma phaika Oke, ini seng kok sathai kelaigo sini AGS je bomi ago sini IPFT sakha সংগঠন IPFT ni GS ini je mi ago Debbarma thago joining roi mani jagago kok samani no ini ani AGS ngui ani sak an tini basai ma khaika tini bo sagai kelang thangka je sara tripurani IPFT ro bokhabaijak tei central ni bade division jara division tongnai IPFT ni jara tongnai ro borok bahai bokhabaijak tei je jagao thangani tongmani gari gura maya tei kahake mo thang phai maya ni bangai kesabai tongo hai samani no tei tini ang saklaigani ma phaika tomani himale tini je boss hamani engkha belai ke saya sini bo tini president secretary borok konosi sini IPFT ni thangko je tongnai bad baki assistant secretary tei vice president joto sengtabo buthik tongo tabo butongi tongko tei division no joto jagago tini ang AGS ngai joto ani IPFT songno ang communication khaika tei call khaibai mani joto thik tongo he jagao bari thangya boroni bokhabai ni thangya haini bangai ang tini baidota angi thangka ang omono kok thirogani bangai kok sagani bangai जों tini bokbangma kok samani jagao je jagao जों ani IPFT songno ang call khaibai joto no sungmani jagao joto thik tongo je jagao je division as kebang ma 31 ta division no ang joto communication khaipaika je jagao IPFT diman tripuralen diman no teigai jati no pyogani hoi sanga soba khaigai khaikhani go IPFT ro tini IPFT no loge rogoi sing tini borongni sakha সংগঠন hoi soba khlaigani tiar ungui smai khaigai khaimani jagao ke bulore yakho haini bangai sini AGS sini GS tini samani belai ke kok saya haini bangai ani IPFT ni तरफ থেকে বড় belai ke sining jakha belai ke boro jole jakha haini bangai ang tini ani sago wan sago nyake ani IPFT songbai ang kobong jagai ang tini ma phaika tini kebangma sini kok sathai tongo joto tini communication khaikhani go kebo borok khabai jakrui ani bangai ang tini mono palta kok san ma phaika kok jogani norokni IPFT ni buskango norokni tai tamo samung khaijana rok tong sini samung to kebangma khaijaknai tongo je jagao जों president thangai paikha president ni seat boni khaligo जों fill up khaimeyako bono fill up khailai wani bangai sini GS tongko जों GS ni logo thangnai 9 tarigo जों asok laika koksap laika apro nigo जों salaigo sini president je thangai paimani jaga oro nigo khali tongmani jaga जों oro fill up ma khainai je fill up khaikhanigo je salok manai je jugota bono no जों marnai omo haike joto sini IPFT ni joto central committee ni joto division ni borok sai sago tei kaisako tei sini je IPFT ro tripuralen diman je khaigai tongmani no borokni je wan sopthanigo krui haiknui sakha omo bo ongui manya je IPFT 2009 ni simi
Tripuraland dimano tei jati no kyogani hnoi joto jati do phano kok joto jati do phani thani kok sagi kok pirui sobagai tini toi phaimani jagao tini butong kho ulo butong nai bo kuno dino Tripuraland diman kari ngimaya tini JGS samani belai ke bosaya sakha tei thangmani bisingo joto sajaya ngai thangai mano haifano oro jagao kaisa family no tei yaksi sului samani belai jabiya khani bangai sini briro omo kaisa bo hajaya hingke thangai paidi hajangya sajaya hingke boje jaga thangai mano जों bono romui narokya omo haike kok samani go जों sajagliya omo haike tini gobang ma ani IPFT tini division ni tini president secretary ngai omo belai ke saya angka madam no omo no tini omo kok ton marnai omo haike ani thani pressure khaijaka hani bangai ang tini press meet ma khaika ba kok ton roga ni manaika omo kono dino family matter ba family omo party ya omo joto IPFT borong ni je party decision by no omo song candidate je tini madam Gita no candidate dogo boni upojukto ni bangai hani bangai oro jaga go boni family go je boni background no yaksi shuri samani silui sagai bo tini thangmani bo belai khesaya hambai